بعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, telah menyampaikan kita di hari kurang lebih 30 Ramadan hari ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala menerima amal-amal kita, mengampuni dosa-dosa kita, dan kita berjumpa kembali di bulan Ramadan yang akan datang. Hari ini membahas apa, masalah Idul Fitri. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. Ada jua ayat yang lain mengatakan, أقم الصلاة لذكري. Di tafsir Ibnu Abbas ada menjelaskan lah, nah, itu apa yang tadi, قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى, sholatan id, itu tafsirnya. Nah, itu ada tafsir Ibnu Abbas jelaskan lah. Nah, jadi sumbayang id ini kebetulan kita terkenanya ada wabah ini, jadi nya kawa di rumah aja, nya kawa. Kalau dahulu imam handak, anu, sudah khutbah kedua, pada-padanya handak maangkat burit, handak badahulu basalaman, ya lah, kada tahu wang wahini. Pada-padanya maangkat burit napa handak badahulu bakaluar bisa tapaling wahini. Nah, kada kawa ai. Kalau dahulu kada tahu paguruan ai, nah, takipai paguruan awak alus, bakaja basalaman. Kasian paguruan tasasak nah jar bakaja. Nya di kampung ada gitu lah. Nah. Ih, kadakah tiap tahun gitu takajal paguruan nih. Nya ada kan masih guru tuha. Nah, kita nih ada bisi guru gitu, nah, sekalinya pas basalaman tuh, Allahumma sholli, mana aja hilang guru, guru halus. Takajal sidin bari maras. Nah, ya kan. Sabar, intinya semua dapat basalaman jua. Lain ibaratnya lawalilah basalaman dapat duit. 50 orang pertama dapat duit. Nah, itu bisa mati-matian tapi ya, badahulu basalaman. Nah, itu. Masya Allah. Daripada Anas Malik radhiyallahu anhu qala, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sha'idal mimbar, nah, naik Rasulullah ke mimbar. Seketika Rasulullah waktu naik ke mimbar itu, kata Sayyidina Anas Malik, nah, amin, kata Rasulullah. Kemudian naik pulang Rasulullah akan tangga yang kedua. Mimbar kan beberapa tangga lo khutbah tuh. Satu, dua, tiga, empat ya lah. Nah. Faqala, maka bersabda Rasulullah pulang pas naik yang kedua tuh, amin pulang sidin pander. Amin ya. Summa sha'ida darajata salisah, naik pulang ke tangga ketiga. Satu, diaminakan mimbar tangga kedua, amin pulang Rasulullah. Yang ketiga amin pulang. Summa stawa fajalasa. Duduk ai imbah itu Rasulullah. Faqala lahu Muaz bin Jabal, maka berkata baginya oleh Muaz bin Jabal. Ini termasuk sahabat Nabi yang ahli fikih ini. Sayyidina Muaz bin Jabal, sahabat Nabi yang ahli fikih itu. Anas bin Malik itu pembantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah. Muaz berkata, pian menaiki Rasulullah tangga pertama ngucap amin, tangga kedua ngucap amin. Pian mengucap amin salasa marat tiga kali. Fama hikmatuhu ya Rasulullah? Apa itu hikmahnya wahai Rasulullah? Pastikan orang beilmu tuh gerak-geriknya tuh pasti ada arti. Lah, ingatlah, orang beilmu tuh apalagi ilmunya makin tinggi ilmunya tuh orang makin sulit mengartikan. Kecuali dengan sidin sendiri. Itu orang beilmu tuh ikam makin tinggi ilmunya, ibarat F1 lah. Ini bahari lah, Michael Schumacher jua apa tuh, Lewis Hamilton kada salah. Michael Schumacher tuh kaya apa jagaunya, juara dunia rancak banar. Ada yang jauh ninggalakan lawannya nah, makin jagau lah, makin tinggi ilmunya, makin kada kawa nyasahi lawan-lawannya nih. Paham lah? Nah, kaitu jua orang beilmu ti kam. Makin tinggi ilmunya tu orang makin sulit memahami tingkat keilmuan sidin tu kecuali dengan patafsiran sidin tu. Paham lah? Makanya ada sebuah kitab Fathul Wahab ngarannya. Itu sulit banar tu fikihnya tu ikam. Harus ada ulama yang mentafsirakan, yang di mana ulama ini belajar sampai ke pengarang Fathul Wahab Zakaria Al-Ansari kada salah. Kada sembarangan mentafsirakan tu lah, menjabarakan fikih tu. Jangankan Fathul Wahab, Fathul Mu'in gin ngalih. Apalagi Fathul Wahab, kitab kelas jurang. Di Jawa aja pegangannya Fathul Qorib, mbah Fathul Mu'in. Itu gin jinya. Nah, kalau Fathul Wahab tu kelas ngarannya sudah. Ngalih banar dijelasakannya. Karenanya pengarangnya ngini orangnya ahli mantik. Itu masalahnya. Nah, itu. Kada sama kita mengarang maranyau dah lah. Nah, itu. Waluh jar. Walaupun jauh tapi ku tetap merindukanmu. Meranyau. Ke mana bukahnya? Ih. Waluh jar, walaupun kau jauh tapi aku tetap merindukanmu. Nah, apa? Asal ada muhnya aja ujungnya. Kada bebobot lalu karangan. Nah, itu. Iya, itu sama Patrick kena rekamannya diandaknya di ujung menara. Siupan sekampungan. Ih, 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 ih. Merasa kabagusan ja Patrick. Bagus banar ja Patrick rekamanku nih. Ini bahaya nih bagi orang nih merasa kepedean nih. Suara sorang tu nah ngaca bagus kah kada kah. Ja kawan bagus, bagus eh kawan medehi. Krisis penyairan. Coba nah ni qori-qori nah hadapakan nyawa menyair situ bagus kada? Paham lah? Hah? Aku dulu bisa ada murid lah, murid nih nyeleneh nih, pina mengaras belajar majelis nih. Ya aku ikam pintari kada cocok nyair, cocoknya menapak. Ngaras inya tuh. Lah ini dulu. Jaku kalau ikam mengaras, nah yang penyairanku ni nah, yang di majlis sini jaku lah. Aku kumpulakan nah ikam nyair ja dua inya, kayapa ikam pede kah kada kah? Ya kan nyair menghadap dua aku lo. Nah, ada dua kawanan. Supan ulun guru ai nah, makanya. Ngini suara sudah ya Allah, ja bahasa guru Juhdi kaya kambing kedinginan. Menyetel mic suara dilanggar pulang. Pede banar. Allah Rabbi. Kepedean. Itu salah jua kepedean tuh tau lah. Nah, itu mbah. Terlalu merendah salah jua. Terlalu napa? Wan kepedean salah jua. Nah. Sorong sumbahyang sehari juhur aja pakaian agak banar keluar basurban balilit nah alahan pada peguruan lagi bejamis beselendang lengkap sumbahyang juhur aja sehari. Kenapa jadi juhur aja? Subuh melandau sudah kada apa-apa aja. Ah, mula majar sorong si bungul gitu. Tambah juhur aja sumbahyang. Takananya ka langgar. Ih, japang. Janggut lapan bilah aja. Agak banar. Asar kuyuhan teguring. Magrib makan. Isya nonton TV, mudak HP. Juhur aja sumbahyang. Maka sampai bulan puasa kaitu jua. Nyaman banar inya bulan puasa begadang semalaman nah. Guring. Ya Ajim, ya Ajim, bangun. Alarmnya ya Ajim aja. Kan? Hebat banar gitu. Berapa jar Nabi orang puasa kaitu hanya menahan lapar dan haus. Mudah-mudahan puasa kita terima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita ini dugalnya luar biasa. Ih, orang malam Lailatul Qadar beribadah, inya ngocok. Luar biasa dugalnya kita liwar menyakiti hati Nabi. Behimat orang beribadah, himat jua inya mengocok. Benar. Lailatul Qadar nih. Orang beribadah behimat. Yang di bawahnya tuh dihimati juga. Astagfirullah. Sunnah Rasul ja, sunnah Rasul tuh bebini bungul ai. Nyawa tuh belum bebini. Sunnah Rasul jar. Sunnah Rasul kok. Orang bebini, orang bebini jadi tahaninya nafsu ya lah. Nabi kalau masuk 10 hari sebelum hari raya, Nabi napa? Syaddal mi'zar, meikat tapih. Artinya Nabi kadang pergauli bini. Bini Nabi banyak. Ini seikung bini harang saban hari jan utoi. Kasihan bini mandi tarus. Anak be-KB ditangati, usaha kadada, yang becari bini. Banyak lah lakian kaitu, payahnya jadi lakian kaitu. Payah banar. Baangkat aku aja. Kada buurin. Yang mencari bini kada supan lah. Jangan supan seorang laki-laki. Mbah. Supan yang mencari bini, apalagi behimat cari bini. Yang jadi bang toibnya bini. Seorang mempes nah di kamar. Yang mencari bini, rasa kada cocok kaitu. Panderan handak kawin, handak kawin pulang, gaya banar panderan ja bini. Kalau ndak tatak anak nyawa. Ih, bini melawan daripada durhaka, durhaka aja tahunya. Ih, ani hai, otak seperapat anu tuh kurang itu. Sudah seperapat kurang pulang. Jadi jar Nabi, atani Jibril, mendatangi diaku jar Nabi, boleh Jibril, Jibril, Jibril boleh, Jibril boleh. Faqala, maka berkata Jibril tu Jibril, ya Muhammad, wahai Muhammad. Ya Muhammadu. Kalau di nahu ngarannya munada mufrad alam. Apa kata Jibril mendatangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu di mimbar itu? Man adraka, siapa yang mendapati syahra Ramadan, bulan Ramadan, walam yasum ila akhirih, inya kada puasa sampai akhir Ramadan. Astagfirullahaladzim. Ramadan kada puasa, gawian guring aja. Ya Allah. Rapapa jar. Unda sudah bayar fidyah. Bayar fidyah ngitu penambal aja. Intinya puasa tetap diqadha. Paham lah? Dikira lah bayar fidyah tu puasa kada diqadha. Diqadha pintar ai. Apalagi seorang didikan tinggi, maamalakan kada, tahu ni nah, qadhaan. Banyak tuh utang puasa. Kaya apa ngitu kada dibayari? Seorang mati itu nah kaya apa? Anak umpat lah mati? Kada. Harta umpat lah? Kada. Bah. Bawa iPhone kah matinya, Mak? Kada. Segenap membawa iPhone, bawa rinjing mati. Kaya bagian anu eh. Cina eh. Ganal kubahnya bagian Cina tah. Nah, kaya apa? Itu pang, ada kitu kah nya? Mbah itu bawa rinjing, bawa iPhone. Jadi kena ini bagian mancung nih. Ih, ih. Dari aku main PS ya. Yang ini muali, berdua ini muali. Ayo aja hari eh. Saban malam ke kuburan aja. Ah, main PS dua mayat inya. Jadinya berdua ini pintar jua. Kalau apa jua inya hantu kah, dua kali hantu kada apa-apa aja. Semain PS aja begini. Otak ke situ pulang pikirannya. Ikam jangan main PS, kubari aja 100.000 aja maginnya. Dengar duit. Allah. Bahaya jua nih, ada kisah lah. Orang Cina nih jadi hantu. Jadi hantu maling. Malingnya nih belocok. Wali diambilnya napa? Apa tuh? Perhiasan. Gelang emas macam-macam. Saban malam dihantuinya. Saban malam dihantuinya. Itu kan termasuk zolim jua tuh maling, walaupun Kristen yang meninggal. Akhirnya jadinya ikam jangan bulikakan, saban malam kuhantui. Anu ai malingnya. Maka sudah terjual aja malingnya nih, kaya apa ini? Mikirakan nih. Sudah terjual. Sepalih sudah terjual. Aku minta rela aja maling. Membulikakan nano. Miripannya barang aja. Miripannya barang ya. Ya, biar miripannya barang ya. Iya, mencari hantunya deh. Pakai apa, Bang? Aku sudah ham berarti. Apa ikam jua atau apa mati bawa emas kisahnya? Kami lah ti sing aliman tuh. Kada ada buat napa-napa, kain kapan wara aja maling. Urang Amuntai maling jadi wara-wara aja. Yang putingannya warik kena tadi sambatinya antunya. Nah, jar hantu. Nyawa minta bulikakan minta diskon tu andal aja. Nah, kada kawa itu aja maling tu sudah talanja-lanja minta redo aja dua nyawa ham. Kita minta itu apa izin dulu. Malingnya sama-sama. Antunya oon, malingnya oon. Allah. Ya Allah ya Rabbi. Kada kawa enda hilap ja maling dan nukar anu baju hari raya. Jar maling corona ni pang kada kawa bagawi. Anak bini hamuk minta tukarakan, maka harat banar ja maling yang tukarakan yang 300.000 baju. Kada mau baju yang anu tah, mau apa yang seadanya kada mau. Jangan jua lah urusan nukar macam-macam hari raya. Yang penting ada sirup Marijan di rumah, hantam, hantam sudah. Misal Marijan tuh hapuk tuh bang ya walilah. Apa ABC Scotch Delete kah? Hapuk tuh bang. Tiga cangkir tadi tuntung. Bah, cangkirnya apalagi cangkirnya dari es, nah di mamah tuh pang cangkirnya ya lah. Ada jua orang sugih cangkirnya dari es, orang maulah spesial es mereka cangkir tuh nah paham lah. Diulah, kada tahu ikam Edo, tahu napa-napa Edo nih. Iya. Ini kan jalan anu mana? Tahunya kalambuai, ini kada tahu napa-napa. Iya. Melihat warung makan ngarannya siput, nah, yang dijual siput kah jar. Nah, kada tahu napa-napa. Gitu. Kenapa ngarannya siput jar? Adakah kalambuai ya? Bujur jua bang ya lah. Terkenal nih warung makannya, adakah kalambuai? Bujur jua. Orang bungul. Walam iya apa kada minta ampun baginya. Sudah kada puasa, kada minta ampun, dakhalan nar. Masuk neraka itu si bungul itu, jar Jibril. Fa ab'adahullah minha. Faqultu amin jar Nabi. Amin jar Nabi. Faqala, berkata pulang Jibril yang kedua, amin, Nabi mengaminakan yang kedua tadi. Man adraka abawaihi, siapa yang mendapati kedua orang tuanya. Aw ahaduhuma, atau salah satu keduanya, walam yubirruha, kada bebaktinya kepada keduanya. Famata dakhalan nar. Nah, mati orang itu masuk neraka. Soal birrul walidain, berbakti kepada orang tua, sudah lengkap bekasnya aku kisahakan unsur-unsurnya. Kalau orang tua sudah meninggal, kita napa menziarahi kuburannya, kita berbaik-baik kepada teman-teman semasa hidupnya. Nah itu. Hah? Nah itu. Keingatan apa? Ada bekasnya mendengar, nah, Guru Juhdi. Orang tua pun jangan belagu, mentang-mentang surga ada di telapak apa? Nah, bahasa lah, peribahasa. Jangan belagu artinya menyontohakan akidah ajaran yang kada baik dua anak. Himung melihat anak bekelahi. Paham lah? Sayangnya seikung belain, seikung belain. Hah? Ada uang abang sayang, gak ada uang anak ku tendang. Nah, jangan, baju Guru Judi, jangan kayak itu, jangan melajari apa akhlak kayak itu. Nah, itu. Dua anak ketuju madu asah, nyata ai panas anak, apalagi anak pemanasan bedahulu. Anak panas dipadahi durhaka nyawa ngini, padahal inya yang membumbui. Nasibnya bisi kuitan gitu. Sabar aja lagi, sabar aja lagi lah. Bisi kuitan gitu tah sabar aja lagi. Nah itu. Jaga jarak aja, jaga kuitan gitu. Lockdown. Doakan sidin. Kalau anu heran-heran kayak itu ah, nah doakan sidin. Lockdown deh, lockdown deh. Nah, mbah. Karena merasa sidin insya Allah sadar gitu. Orang kita harus di lockdown juga. Harus di lockdown. Ini lockdown tuh kada yang corona aja bang. Nah, jadi antara murid dua guru, antara anak dua kuitan harus ada lockdown juga kalau situasinya emang harus di lockdown tuh. Ya kalau masalah corona aja kada lah. Nah, jadi yang ketiga pulang. Waman adra, waman, nah, waqala man zakara indahu ismika, siapa yang menyebut atau zikra boleh disebut nama engkau, Nabi Muhammad, walam yusalli alaika, tetapi inya kada berselawat atas engkau, Dakhalan nar, masuknya tu apa, api neraka. Masya Allah. Banyaklah imam-imam, ada imam yang mengatakan bersalawat kepada Nabi itu wajib. Sekali dengan Nabi wajib bersalawat. Ada yang sunat, sunat muakkad. Ham. Masya Allah. Nah, kita pahabisan dulu lah. Satu kita ambil hari ini. Jadi ingatakan tadi, bersalawat tuh ada imam mengatakan macam-macam, ada yang sikung mengatakan wajib. Jadi dengan Nabi Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli alaih. Ada yang mengatakan sunat aja. Ada yang mengatakan dalam sekelompok, misalnya, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, bakirim nyawat Allahumma shalli alaih, cukup sudah. Ada jua. Jadi macam-macam hukumnya. Kita ambil tengah aja, sunat aja. Artinya kalau kada bersalawat, kita terkena kada mendangar ataupun mulut nih lagi dibatasi jua nih. Bamasker, mana mendangar di masker ya lah. Muntung bau. Anak muntung anak basuara-suara, sorong yang siup. Nah, itu cukup di hati ja gin. Nambah atau mbah bukurimit lah, Allahumma shalli alaih. Jangan Allahumma shalli alaih, muntung bau lah mantul di masker nah. Sikat gigi kada bisa pulang, ya Allah ya Rabbi. Kira orang kena corona siup. Kalinya gara-gara bangun guring sikat gigi kada, muntung bau pulang. Tahi gigi betapa. Nah, kira orang ni kena corona, abut orang. Ah, kena corona si bungul ini siup. Sekalinya napa? Nah, gara-gara inya jua. Nah, ini Wahab bin Munabbih annahu qala, qala alaihi salatu wassalam, ini ulama nih. Inna iblis, bahwasanya iblis alaihi laknatu yasihu, iblis itu berteriak fi kulli yaumi id, tiap-tiap hari raya. Iblis berkuciak. Apa iblis berkuciak nih? Ih, benyanyi kah apa? Nah, fayajtami'u ahluhu, iblis mengumpulakan apa, penduduknya. Setan berkumpulan. Eh, sini, eh, eh. Sini nih, eh. Pengumuman, pengumuman, pengumuman. Nah, fayaquluna, ya sayyidana, berkata penduduknya, setan, jin ifrit. Komandan, kenapa pian berkuciak? Bahasa kita. Hah? Fayaqulu la syai'a. Kada apa-apa pang, dah berkuciak ni, berkuciak banar aja iblis. Nah, iblis ini bungul jua ini. Memprank jua dua anak buah. Iya, kalau wae bah, ya anak buah lebay jua komandan kita gitu aja. Ya kalau komandan kita tampari sudah ya. Ya, anak buahnya ini sama jua. Walakin Allah, tetapi jar iblis nah jadi berkuciak tuh nah terkajut aja. Allah Ta'ala qad ghafara, sungguh mengampuni. Qad masuk ke fi'il madi, artinya bujur-bujur. Qad litahqiq, masuk fi'il madi bujur-bujur. Kalau fi'il mudhari kan terkadang. Kalau ke fi'il madi qad masuk artinya bujur-bujur. Nah, Allah Ta'ala sungguh mengampuni li hadzihil ummah, bagi ini umat, fi hadzal yaum. Besok kita semua dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pahamlah. Itu maksud kitab ini. Iblis nah menyesal, hanyar bebas dari penjara iblis. Sebulanan lah dirantai nih. Nah, nangis pulang. Tumbur apa? Komandan nangis. Tuh umat nah, umat yang puasa tahun ini diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'alaikum. Sudah tahu kayak itu, ya iblis. Ayo kita was-wasi. Hari raya itu an tasytaghiluhum bil ladzati wa syahwat, supaya mereka sibuk dengan kelezatan dunia. Was-wasi, padahi. Nah, sudah jua bulan Ramadan, hari raya, ayo mabuk-mabukan pulang, main binian pulang. Kisahnya. Nah, ini bahayanya lah. Jadi kalau masalah balatupan itu seadanya aja, itu tipu daya iblis. Karena iblis tahu nih bahwa apa, hari raya itu Allah Ta'ala mengampuni dosa kita. Sarik inya pelampiasannya di was-wasinya umat Nabi Muhammad ini, paham lah? Nah, ini rahasianya. Makanya lo gini, kita pina senang hari itu maksiat lo. Ya lo, iblis tuh was-wasinya, inya pelampiasannya. Inya dirantai sebulanan. Pelampiasan paham lah orang, paham lah orang balas dendam, paham ya lo? Nah, kayak itu inya balas dendam tuh kita. Berarti kita lah. Nah, main raya hanya main raya nonton film sudah nah. Tahan 2 jam ada biasanya. Iblis nah. Bah, sandalnya hanyar jarah, sandal orang diambil. Maaf hari raya. Isuknya besalaman tuh orangnya. Belaan lah, jar. Terima kasih lah, jar, makasih, jar. Pintar banar gitu, heh. Aduh, gitu. Dahulunya masuk neraka gitu. Nah, jadilah hati-hati, fa'alal aqil. Wajib orang baakal, an yamna'a nafsahu fi yaumil aid anis syahwat. Bahwa inya menegah akan keinginan nafsunya, nah, daripada syahwat-syahwat yang menyalahi. Nah, dan apa yang ditegah, mabuk-mabukan, pesta, sikung mariaman, dum. Seadanya boleh aja, seadanya. Duit riba juanya ada pang, duit riba sagan sampai yang berpuluh-puluh juta itu. Sorong jua ya, duit kendaraan sorong terjual, tersanda, nukar karbet. Kerajinan banar, ya kah? Ih, baik nukar baju baru, baju baru, alhamdulillah, dibawa di alam barzah. Lagu hanyar pulang. Ih. Macam-macam aja. Iblis, iblis, masya Allah. Hati-hati kita dua tipu jadi iblis lah. Hati-hati dua tipu daya iblis. Hati-hatilah. Nah, nah, nah. Bahaya nih. Bahaya nah. Jadi jagalah apa jiwa kita, nafsu kita daripada tipu daya iblis di hari raya ini. Yang kesian oleh Allah mudah-mudahan manfaat.